Pues acaba de terminar el evento de abejas, pero tenemos un nuevo evento, campañas o hoguera, como le quieran decir. Vamos a hablar primero con Camper Carl, info. Ok, no quiero saber información. Tenemos aquí crafting. Podemos craftear cositas, Son cosas sobre Summer. Bueno, vamos a craftear esta. Ocupo tier, ok. Tenemos burn, dice. Burn plants to add embers. Tenemos aquí view egg. Cositas. Tenemos ahorita, vemos esto. Tenemos un game chest. Cositas, Game fright. Bueno. Trae cositas este evento. Vamos a ver si tenemos un nuevo jardín. Y no me tiene un nuevo jardín. Lamentable. Pero bueno, literalmente este es el nuevo evento de Grow a Garden. Ya le haré un video dedicado a esto, pero bueno. Se supone que es el evento Summer, pero... Bueno, es nuevo, digamos.